Te atraen los trabajos de soldadura y te apasiona realizar estos trabajos. Ya sea para tu hogar o empezar en este mundo estructural como soldador o emprendimiento de tu propio taller. Aprende con nuestro curso online desde cero paso a paso a realizar todos los tipos y procesos de soldadura, regular amperaje y lo mejor de todo, estudiar en el horario que dispongas y certificar tal culminar. Para más información entra al enlace que está en mi perfil.